Амар мэндэ, хүндэтэ харагшад! Буряад ТВ субагай агаарай долгиндо ээлжэтэ «Манай саг» дамжуулга. Студи соо Намсалма Борбонова. Мүнөөдэрэй дамжуулгада айлшаар Буряад Уласай арадай зүжэгшэн, Буряадай гүрэнэй циркын ахамад һоригшо Буянта Батоевич Цыренов ерэнхэй. Буянта Батоевич, сайн байна. Сайн байна. Буряадай гүрэнэй циркэмнай иигээд энэ һайхан тоглолтонуудаа табиһаар зандаа. Тиигээд мүнөө энэ сентябрь һарада ехэ гоё тоглолтонуудые харуулаад гэжэ мэдэнэбди, энээн тухай хөөрөөд үгыт даа. Тиин энэ үнгэрэгшэ сентябрь һарада бидэ хадаа «Орешково» нэрэмжэтэ парк соо өөрынгөө майхан табижа, 16 тоглолто Улаан-Үдэ хотынгоо айлшадта, буряад арад зондо үзүүлээ гээшэбди. Энэ программамнай хадаа бүхы 12 номернууд. Тэрэ номернууднай хадаа бүгэдөөрөө шэнэлһэн, гурба-дүрбэн шэб шэнэ номернууд гээшэ, хүнүүд хаража үзэбэ гээшэ. Тэгээ минии бодоходол ехэ һонирхолтой, жааханшье хүүгэдтэ гоё, томошуулдашье гоё таарагдадаг тиимэл гоё шэнэ программа табяабди. Харин иигээд олон хүнүүдые шагнахада ехэ гоё программа байна гэжэ хэлэжэ байһан. Тиигээд энэ программа юумэ яагаад зохёоно гээшэбта? Июнь һарада манай уран һайханай ударидагша, шэнэ ударидагшатай болообди. Тэрэмнай хэн бэ гэхэдэ, Алдар Баторович Санданов. Өөрөө хадаа Москва хотодо 2004 ондо циркын һургуули түгэсхэжэ, 15 жэл Москвагай циркдэ хүдэлбэ гээшэ. Тиигэжэ хүдэлөөд, мүнөө нютагаа бусажа, буряад циркые ударидажа, мүнөө июнь һарада ажалда гаража, тиигээд бидэ, тиигээд би, Алдар Баторович, тиихэдээ манай хатарай багша Чингис Владимирович Тихеев, гурбан нэгэ бүлгэм, команда боложо, энэ шэнэ программаяа шэнэлжэ, бүхы хуушан номероо шэнэлжэ, энэ мүнөө программа гаргажа, Улаан-Үдынгөө зондо үзүүлбэ гээшэбди. Иигээд байхадаа мүнөө циркдэмнай хэды хүн ажаллана гээшэб? Мүнөө хадаа 29 зүжэгшэд. Тэндэ байхадаа одоо энэ мүнөө июнь һарада Чайковскиин нэрэмжэтэ колледж искусствһээ табан оюутад түгэсхэжэ, манда цирк зүжэгшэнөөр ерээ гээшэ. Тиихэдээ гадна үшөө гурбан оюутад колледж искусствын ажалладаг. Тиихэдээ манай хуушаншье артистнар бии. Тиигээд шэнэ регионһоо, Донецкһаа нэгэ залуу хүбүүн ерэнхэй баһа. Артистнар, ажалшад дутаа гэжэ байдаг гү? Тэрээн тухай хэлэхэ болоороо ехэ ута юм ааб даа тэрэ. Мүнөө хадаа манай артистнар, нэгэ артист бодоод үзэхэдэ гурба-дүрбэн номерто гарадаг. Юугээрээ манай цирк суутай бэ гэхэдэ, бодоод, энэ иимэл юумээрээ нэгэ артист хадаа хоёр, гурба, дүрбэн номерто гарадаг, гурба-дүрбэн жанртай хүдэлдэг. Но зуугаад артист байгаа манда гоёл байха ааб даа. Тиигээд юундэб гэхэдэ, би өөрөө һоригшо хадаа ходол һанадаг, нэгэ артист нэгэ номер хээд байгаа һаа, тэрэ номернай үшөө ехээр хүгжэжэ, фестиваль наадануудта ябажа, медальнуудта хүртэхэ байна гэжэ һанадаг. Вот юундэб гэхэдэ, артист хадаа гурба-дүрбэн номер гараха дээрээ, бидэ үдэртөө нэгэ репетици хэхэ дээрээ, нэгэ номертоо нэгэ 45, 1 саг хубаажа, тэрэ артистнай хадаа дүрбэн номертой артист, тэрэ дүрбэн номероо репетировалха, заал һаа тэрэ репетицидэ орохо ёһотой тэрэ дүрбэн номерынь. Нэгэ номер хээд ябаа һаа, 2-3 саг тэрэ номероо бэлэдхэл хээд байгаа, үндэр юундэ хүртэхэ ааб даа. Тэгээд, ну, тэгээд яахабши даа, тэгээд юуншье хоёр-гурбан номер хэжэ ябаһан артист тэрэ бүхы номертоо ороод лэ, тэрэ номероо гоё болгохо гэжэ. Тэгэл туршажа ябадаг лэ даа. Залуушуул иимэ мэргэжэл һонирходог гү? Мүнөө хадаа һүүлшын нэгэ 5 жэл гэхэ юм гү, 5 жэл соо залуушуул ехэ һонирходог болоо. Юундэб гэхэдэ, мүнөө манай колледждэмнай хадаа Владивостокһоо ерэжэ һурана, Хабаровскһаа, Амурская область, Благовещенскһоо ерэнэ, Райчихинск хотоһоо олон үхибүүд ерэнхэй. Би өөрөө хадаа нэгэ колледждэ баһа багшаар хүдэлдэгби. Тиигээд элдэб хотоор ябаха дээрээ хаража, шэлэжэ, тэрэ ерэжэ манда һурыт гэжэ баһа урижа ябадаг лэ бидэ. Тиигээд энэ тоглолто тухай хэлээ һаа, эгээл нэгэ һонирхолтой ямар иимэ юун бии бэ, номер гэхэ юм гү, ородоор хэлэбэл? Тээ, манай эгээл һонирхолтой хүн зондо, ну, нагаарай гимнастика болоно гээшэб даа, тэрэ дээгүүр ниидэдэг. Тэдээндэ тэрэ гимнастуудые дээгүүр агаараа ниидэжэ ябахада хүн альгаа ташадаг, айжа тэрэ. Тиигээд һүүлшымнай номер хадаа вольтижная акробатика, подкидная доска гэдэг энэ программада бидэн тэрэ хоёр жанр барижа холижо, нэгэ томо аттракцион номер болгонхойбди, тэрэмнай хадаа нэгэ 10, 12 минутын номер. Тэрэмнай одоо юун гэхэ юм даа, финальный номер гэхэ юм гү. Мүнөө тэрэ номер Буряадайнгаа циркын визитная карточка гэһэн шэнги нэгэ тиимэ болгожо байнабди. Мүнөө хадаа энэ артистнарнай хадаа мүнөө манай циркэмнай хадаа 25 жэл гэжэ түүхэтэйбди. Тэрэ энэ 25 жэл соо мүнөө хэжэ байһан трюгүүдые энэ байһан артистнууд, урда байһан артистнууд нэгэшье хүн хэжэ үзөөгүй. Тэрэ юун гэхэдэ, подкидная доскаһаа хоёр дээшээ эрьежэ, хоёр эрьеэд сандал дээрэ һуудаг. Гурбан дабхар дээрэ ерэнэ нэгэ сальто хээд. Тиихэдэ 720 градус гээд эрьелдээд, үшөө дээрэһээ нэгэ сальто нэмээд, гурбан сальто. Ну, манай түүхэдэ, буряадай циркдэ иимэ, түүхэдэ иимэ трюгүүдые хээгүйбди. Тиигээд ехэ, би һанахадам, мүнөө ехэ һонирхолтой. Энэ юундэб гэхэдэ, энэ манай энэ уран сайханай ударидагша Алдар Санданов ерээд, баһа өөрөө циркын хадаа, тэрэ цирк гэжэ юун гээшэб гэжэ тэрэнээ мэдэнэ. Тиигээд лэ тэрээндээ ехэ һонирхол табинхайбди. Тиигээд лэ мүнөө циркые үшөө дээшэнь, үшөө нэрыень дээшэнь болгохо гэжэ энэ манай бүлгэм туршажа байнабди мүнөө. А иигэжэ дээгүүр ниидэжэ байхадаа, энэ ямар зүрхэтэй байха хэрэгтэй гээшэб даа, юумэнһээ айгаагүй иигэжэ юумэ хэжэ байхада? Зүрхэтэй лэ хүнүүд гээшэб даа. Энэ гурбан, ну, тэрэ дээгүүр ниидэдэг хүнүүднай хадаа верхний акробат гэдэг. Тиихэдээ тиигээд репетици лэ гээшэб даа. Үдэр бүхэн репетици хэнэбди, артистнар нэгэ үдэр амардаг, понедельник, нэгэдэхи үдэр. Бэшэ үдэрнүүдтэ хуу ажалдаа, 6-7 саг хүлһөө бааһаа гожолжо байжа, тэрэл бэлэдхэлээ хэдэг лэ даа, хэрэлдэхэш даа, бархиралдахаш. Тиигээд тэрэ трюгээ хэхэдээрээ, нэгэ трюгээ 30, 40 дахин дабтанабди. Тиигэжэ тэрэнэй һүүлээр бараг нэгэ һара, хоёр һара соо тэрэ нэгэ трюгээ хээд лэ, тэрэ страховочно лонжатайбди, юундэ, спортзал соо. Тиигээд тэрэ лонжа тайлха, тэрэ баһа ехэ ажал юм. Заримашуулнай айдаг. Тиигээд лэ юун гэхэ юм даа, тиигээд. Энэ мүнөө минии лэ һанахада, циркдэл дуратай хүнүүд мүнөө хүдэлжэ байдаг гэжэ һанадаг. Тиигээд энэ тоглолтомнай хэды саг соо үнгэрдэг бэ? Мүнөө шэнэ энэ программамнай хадаа час 20 минут соо болодог. Тэндэмнай хадаа үшөө агаарай гимнастик, уран нугаралта, жонглёрууд, клоунууд бии, сахариг эрьюулдэг. Олон-олон жанрнуудтай лэ даа. Тиигээд мүнөө энэ сентябрь һарада энэ тоглолто хаража үрдеэгүй зон хэзээ баһа хаража шадахаб дахин? Мүнөө октябриин 6-да мүнөө Агын тойрог гарахаа байнабди. Тэндэ хадаа бидэ нэгэ 10 тоглолто хээд, Улаан-Үдэ бусахабди. Тиигээд шэнэ жэлдэ энэ минии хөөрэһэн номернай хадаа Иркутск хото ошожо, шэнэ жэлэй программада хабаадахабди. Тиигээд лэ үлэһэн артистнарнай хадаа эндэ шэнэ жэлэйнгээ программа баһа табиха. Тиигээд лэ декабриин 23-һаа гэхэ юм гү, тэрэ сагһаа лэ даа гээд, нэгэ неделя соо харуулха байха. Аха, баһал юун, парк Орешкова соо гү? Үгы, тэрэмнай ондоо, тэрэ уже парк Орешковамнай хадаа тэрэ хүйтэн. Хүйтэн, аха, мүнөө тэрэ майхан хадаа зундаал байдаг гээбди тэндэ. Декабрь соо тэрэ шэнэ үхибүүдтэ зорюулжа тэрэ шэнэ жэлэй программа харуулха залһаа. Тиигээд энэ Ага тосхо гастрольдо ошохоо байнат, яагаад энэ гастрольнуудта ошодог гээбта, яагаад иимэ олон хүү абааднабта, энэ майханаа яагаад абааднабта, газар юумэ яажа шэлэжэ, иимэ тоглолтоо харуулнабта гэжэ хөөрөөд үгыт. Майханаа абаад ябадаггүйбди, майханаа абаад ябаһамнай мүнгэмнайшье хүрэхэгүй. Перевозка юумэмнай болоходоо ехэ үнэтэй болодог. Тиихэдээ өөдөө циркэмнай нэгэ томо гоё автобустайбди. Артистнар автобусаа гуйгаад, тиигээд тэрэ реквизидээ, тэрэ ашаагай машинатайбди. Машина манай бэшэ, тэрэ баһа мүнгөөр аренда абадаг гээбди даа. Тиигээд бүхы бараагаа тэрээр хээд лэ гастрольдо ябадаг лэ даа. Тэндэ ошоходоо энэ программатнай нэгэ жаа ондоо болохо гү? Үгы, мүнөө Ага ошохо дээрээ энэ одоо майхан соогоо табиһан энэ шэнэ программаяа бултыень абажа ошонобди, тэндэ Ага дээрэ спортзал соо үзүүлхэбди. Томо, бидэ хадаа мүнөө ДК-нууд соо ороод, манай тэрэ юумэнэй высотамнай бага гү даа, ДК-нууд соо. Тиигээд бидэ мүнөө хуу спортзал, томо спортзалнууд соо тоглодог болонхойбди. Мүнөө абажа ошохо дээрээ хуу манежаа абажа ошохобди, энэ циркын манеж хуу бэлдэжэ, хуу свет, бүхы юумэ абаад ошохол даа. Харгыда ябахадаа бэеэ һоридог гүт? Удаан харгыда ябахадаа бэеэ һоридог гээбди. Гаража, жаахан дээгүүр хүрдэгүүднай, сальто юумэ хүрдэдэг даа. Гоёор ябадаг лэ даа. А тиигээд юундэ Ага тосхо ошохоо шэлээбта? Юундэб гэхэдэ, энэ жэл манай циркдэмнай 25 жэлэй ой боложо байна гээшэ. Энэ манай буряад цирк байгуулһан хүн Майдар Хайдапович Жапхандаев өөрөө Агын нютагай гээшэ. Тиигээд тэрэ энэ 25 жэлэйнгээ ойдо зорюулжа, энэ шэнэ программа табяа һэмди. Тиигээд тэрэ Майдар Хайдаповичайнгаа нютагаархидта энэ программаяа үзүүлхэ гэжэ зорюута Агын тойрог ошоно гээшэбди. Иимэ гастрольнууд жэлэй туршада олон болодог гү? Түрүү жэл бидэ 3 һара Казань хотодо байжа ерээ һэмди, Яхад хото ошоо һэмди. Но жэлээ нэгэ гурба-дүрбэ дахин ябадаг гээбди залһаа. Энэ ондо ондоо газарнуудаар ябанат, тиихэдэ баһа харагшаднайшье ондо ондоо болоно гээшэ, тиимэһээ энэ программа юумэндээ нэгэ тааруулжа табидаг гүт, али тэрэл нэгэл программаараа ябадаг гүт? Манай юунүүд, номернуудаймнай табилтанууд, одоо манай буряад арад зондо, манай Буряад уласта олон арад зон байна гээшэб даа. Ну, тоолоод үзэхэдэ, ородууд гэхэ юм, ородууд, буряадууд байнабди, эвенки. Бидэ тиигээд манай хуу номернууднай тэрэ энэ зонуудта зорюулһан удхатай. Тиигээд энэ урдань хэлээ һэм бэ, энэ манай хатарай багша Чингис Владимирович Тахеев тэрэ постановкануудые хуу табидаг. Хуу тааруулаа, хуу бултанда һонирхолтой байха. Ородшье номертойбди, буряадшье номертойбди, эвенкийскэшье номертойбди. Тиимэ зорюута тиигэжэ яаһамди, тэрэ хүн зондо һонирхолтой байхын түлөө. Ондоо тээхиин хүнүүд яажа хандадаг бэ энэ тоглолтыетнай хараад? Сэхынь хэлээ һаа, ондоо хотодо тоглоходо манай зүжэгтэ гоё байдаг. Юундэб гэхэдэ, тэрэ томо хотонуудаар, хотонууд соо, хото соо тоглоходо тэрэ цирк, цирк гэжэ мэдэнэ харагшад. Тиигээд тэрэ ямар нэгэ трюк хэхэдэнь альгаа ташаха. Бодоод үзэхэдэ, манай Улаан-Үдэдэ ехэ, юун гэхэ юм даа, Цирк пока үшөөл мэдэнэгүй гээшэ гү гэжэ һанадаг байхада. Жэшээлхэдэ, бидэ нэгэ Казань хото ошоод тоглохо дээрээ, зургаа, долоон гүрэнһөө артистнар сугларжа, нэгэ программа тоглоо һэмди. Тиигээд бүхы программын манай номер энэ программа тайлаа һэн, ехэл һонирхолтойгоор харадаг, тэрэ трюк юумэ хэхэдэ, альгаа ташаха. Нэгэ жаахан трюк хэхэдэ булта гээд альгаа ташахадань гоё байдаг. Манай буряад зритель, но, может, муу гэнэгүйб, но би үшөө айлгадаггүй гэжэ һанадагби. Москвашье хотодо тоглоо һэмди, Санкт-Петербургдашье тоглоо һэмди. Тиигээл, но, ондоо байдаг лэ даа. Айлгуулхын түлөө, үшөө ехэ һонирхол татахын түлөө яаха хэрэгтэй болоноб тиихэдэ? Тээ, иигэжэл реклама юм гү даа. Реклама, Улаан-Үдэдэ ехээр буряад цирк бии, буряад цирк иимэ тоглолтонуудые хэдэг гээд, реклама юм ябаа һэн, ехэл һайн гоё байгаа гэжэ һанадагби. Но реклама ябаа юм ааб даа, тиигээд, но бага гэжэ һанадаг лэб даа гээд. Артистнарые иигээд телевиденидэ дуудаад, интервью юм абажа байгаа һэн, ехэ гоё, ну, һонирхолтой. Һонирхолтой, тиигээд хүнүүд мэдэхэ ааб даа. Тиигээл, ну, буряад телевидени болоходонь лэ буянтаяа урагшань ябуулаад лэ, ондоо хүн ерэхэшьегүй, тиигээд. Но хил буянтаниинь ерэнхэй, тиигээд. Иимэл байдаг лэ даа. Тиигээд мүнөө Ага тосхондо ошохо байхадаа, юу хүлеэнэбта Агын хидһээ? Ага нютаг бидэ хадаа нэгэ үнинэй ошоогүйбди. Бараг нэгэ 5-6 жэл боложо байна гү. Тиигээд мүнөө шэнэ программа ябаад ошоходо, минии лэ һанахада, Агада харагшад һайнаар ябадаг юм. Үхибүүдшье ерэхэ, хүгшэдшье ерэдэг. Минии һанахадал, ехэл һонирхолтой байха. Һайн ябажа ерэхэ түсэбтэйл даа. Тиигээд энэ Буряадайнгаа аймагуудта иимэ гастроль ошодог гүт? Буряадайнгаа аймагаар заалһаа ябадагбди, Захаамин хото ябажа ерээ һэмди, Түнхэн Ахаар ябаа һэмди. Энэ Дүтын район, Ивалгын юумээр, Ивалгын һургуули юумэ ошожо байдаг, ходол тогложо байдагбди. Тиигээд Буряадай гүрэнэй циркын саашанхи түсэбүүдынь ямар байна гээшэб? Дүтын юумэ хэлэхэдэ, энэ мүнөө энэ номернай хадаа, энэ вольтижная акробатика, подкидная доска, мүнөө энэ Иркутск хото ошожо, шэнэ жэлэй программада хабаадалсахабди. Тиихэдээ олон лэ даа, пока хэлэнгүй гээд. За, сюрприз. Тиигээд мүнөө Агын тосхоной харагшадта хандажа, энэ циркын тоглолтодоо уриха аргатайт. Хүндэтэ Агын тойрогой арад зон, энэ октябриин 6-һаа манай Буряад гүрэнэй цирк танай тойрогоор гастрольдо гарахаа байнабди. Тиигээд манайнгаа шэнэ программа ерэжэ харахыетнай ехээр урижа байнаб. Буянто Батоевич, дамжуулгадамнай ерэһэндэтнай ехэ баяртайбди. Тиигээд энэ Буряадай гүрэнэй цирктнай үшөө олон зоной һонирхол татажа, иигээд олон зон ерэжэ харадаг болохыень хүсэнэбди. Баярлаа. Хүндэтэ харагшад, иигээд дамжуулгамнай дүүрэбэ, дахин уулзатараа баяртай.